486. 279. 279. Hello. Yaruili confirmation of marriage approval chitheimida lei. Khare sāda marriage approval of Mr. Ngaranmi Kachui. Mr. Tuiung Kachuina naomayara Mr. Ngaranmi Kachui na Miss Horchamla Kaping, daughter of Mr. Thotngam and Mrs. Eunice Kaping of Phungyo Baptist Church li, date 19 of March 2022 thang, Tangkhul Baptist Church Diphupar li, kathara shakzat khuikhavai, house approval wui vang khuikharā chi, house na khikha kapan maleila. Date 13 of February 2022 Sunday ngathor approve sāmihaira. Kakhaneli, marriage approval of Miss Philasing Vashum. Mr. Ningwon Vashumna naongalāva Miss Philasing Vashum na Mr. K.S. Thanrehor, son of Mr. K.S. Khuting and Mrs. K.S. Ngaran Ngamreila of Phungyar Headquarter Baptist Church li, date 17 of March 2022 thang, Union Baptist Church Ukhrul li kathara shakzat khuikhavai, house approval wui vang khuikharā chi, house na khikha kapan maleila, date 13th of February 2022 Sunday ngathor approve sāmihaira. Hili Children Department wui shong eina kachithei akha, asham ngashun shong hi Children Service maleimara, naoshinaobing saikorali avāvabingnala khahāngmilu, kala khanao Sunday wui eina haophokluira kaji hi Children Coordinator wui shong eina kachithei sāda lei. Ringkaluiya Sunday ngathor samkaphang eina ngasoda TBCA Women Platinum Jubilee khanaowa zimiksho hitharan khanaowa panlan, ringkaphāwui panlan akashida khuiluishitngaiya. Ithumli ungrumda khaleiya Reverend Khayaibam, TBCI Pastor wui preiva ithumli ringphālāk eina ungkatomlākda lei, chiwui vang eina ningshiya, ringphāya da alila ningkashiwui azak chi theingaiya, chieina ana ningkashi panlan hi rāngarānkhuimiranu. TBCI Khayaibam, Pastor Atula Khamrang. Makarang kaji jatne. Haisāhaose. Kakhaneli Reverend Solem Ringwui Pastor, Reverend Solem Ringwui Pastor lila ningkashi panlan katheo kachi theingaida lei, anala rāngarānmilu. Reverend Solem. Kakathumali Reverend Kapa, Executive Secretary Maram. Reverend Kapa, Executive Secretary Maramwui einala ithumli aja Jubilee hili ungrumda lei. Chieina alila ringkaphā salam sākhuingaiya. Women Society na ringkaphā salam sākhuingaiya, chieina kateokhamanglala. Ningshilāk haira. Okathui hupta Vareli khamathān eina vaolu, aming tekhamatei laa sālu, tekhamatei masotmilu. Okathui hupta nali khorumra, nali masot laa sāra, namingli sochikatra. Amen. Arui ngathor, Prohowui zimiksho hili mathān thathup eina, ali khorumkhavai kala masotmikhavai rāzangkahaiya ithum saikorali Varewui sokhami ngasāranu, Kala nathum saikorali ringkaphāwui welcome sāluishitdalei. Arui ngathorwui program hi ina mathang mathang thāda pātāmika, ithum program la singserdalei, detail eina mahāngmimara. Ithumna khare sāda masot khami laa hi, KL number 562 hi eina ithum saikorana Vareli masot chikatra. Kala masot khami seihā hi Jacinda Muinao, Chairperson, Ngaingu Women Society na khuirāmira. Chieina ithum saikorana choir na thānmida, KL number 562 hi eina masot chikat ngarumsa. Seihā sāsa. Kazingramli khaleiya sāshap pangshapna pemting kahaiya, ithum saikorali nganaokhamiya Kasā Akhava Varivara, mirin zimiksho kathar, zingyat khamathak, leikashi leishiri kahaiya, ringkhaluiya ngathor ithum saikorali nawui kathara church li homsangmida Varivara nawui mingli ningshida masotmi ngarumda leiya. Aja zimiksho ithum saikorana Talui Women Society wui 75 kakashungwui Platinum Jubilee Varivara ringphālāk eina mayonlākda lei kho. Wuklung eina Proho nali masotmilākda lei kho, Kasā Akhava Varivara. Nawui kathara church li rāzangda ithum saikora Varivarawui mangāli ningkashi milākda lei kho. Lumashanmida Proho nana kasomilu. Arui ngathor nawui kathara church li rāzang kahaiyabing runo. Kayāng khareili, shimli, mic wui akhon eina masotmida khalei runo. Media wui through eina phone li masotmi ngarumda khalei runo. Saikorali Proho nawui sokhami katāshungmilāklu. Kala arui ngathorwui khokharum sharuk khuimikida khalei saikorawui tungli nana sāvaimi, nana shichinmilu. Manglā eina kala khamashung eina khokharuma atam pung ngasāngasakmida kasāsā ayayava hi Proho nawui ming tekmatei runo da saikora hi mahaophokranglakha Proho Jishu Khristawui pāngli horsangda Jishu mingli seihā sāda kapona. Amen. Jacinta Muinaoli ningshishi haira, Varena somiranu. Arui ithumna special number hi khaniwui eina nganā ngarumra, rimeikapta Ringwui Women Society wui eina nganāra, kakhaneli Jubilee Choir wui eina ithumna khanganā samphangra. Masotlāk eina ithumli manglā mathuk khangasak, kala ithumwui khokharum lumtur khangasak Women Society Ringuiwui kala Jubilee Choir, ningshishihaira Varena ithum katongali sokhami somiranu. Arui ithum ara offertory wui vang ithum laa sā, offertory hymn sāda khokharum laali 285, 285 kala 131 hi choir na thānmiranu, kala offertory kala pastoral prayer hi Tuli Baptist Church wui yaokahoma Reverend Mingyao Zimik na singkāmira, kala ithum phaningungngasakngaiya aruiwui offering hi ithumwui women wui mission, women mission wui vang ngasā kajina kaji hi nathumli laolāk eina, sailamlāk eina khamilāklu kaji hi hot leiya. Arui ithum katongkha nganingkālaga choir na thānmida khokharum laa 285 kala 131 sāngarumsa. Oh, yaruina pammisa, sorry. Choir na khanganingkāmilaga ithumli thānmiranu. Date 13 of February 2022, Sunday ngathor samphangda khalei tithes and thanks, rupees 2,22,120, 2,22,120. Mission wui eina rupees 88,000, 88,000. Kala thuikahai Sunday wui auction kala offering chitheimida lei. Auction rupees 2,140, 2,140. Offering rupees 4,190, 4,190. Khamila Varivarana, sokhamila Varivarana. Lan eina ngasoda ithum katonga, ithumwui mirin akhashida misangda, Varivarawui sokhami posa, tongana nganingkasa. Hakkhamahā, tekhamateiya Varivara, thuikahai hapta Prohona somida, kulak shaptola masamphanglākla, nana mayonmida, aja zimiksho kaho, nali khokharum samphang khangasakwui vang, ningkashi masot nali mida lei, Proho nana khuimilu. Kala arui ngathor pung hithāda, ithum leikashi ngaranmi kachui, Dimapur li sakzā khavai, March 19 sakzā khavai khangarān sāhaira, Philasing Vashum, 17th March, UPC sakzā khavai khangarān sāhaira. Avā Varivara, ningkashi masot mida lei. Kathar shakazā, atam kachida Proho nana matlākla, nali ngacheeda shim kapan, chungmei, khangai chungmeida samphangda khalei chiwui vang ringphai ningshi. Ngarān ngayei sāda khalei atam chilila, okathui kulak shaptola masamphanglāk khavai, nana chikā khami atam ngasāngasakmilu, kala ngarān ngayei sāda khalei chi, tacham taramana ot katonga athei khamathei ngasāngasakmilu da, Avāna pāngda horsangda lei. Arui ngathorla Varivara, shimkhur kachungkhali nana somi kahai chi, nawui sarukna da, kala ningkashi ayur ngateida, Hanthingada ot eina chigatda lei, Women Society wui, mission wui vang eina offering kachichā khao eina chigatda lei. Mataimeikapta ithumwui mirin nali misangda lei. Ithumwui mirin lan katonga hi Proho nana khuimilu, na wungramwui vang ngasāngasakmilu. Chigatda khaleiya, shimkhur miphu kachivali makhavātda sokhami chipemmida, nali ringphālākna otram khuiching khavai sokhami mataimeida chipemmilu da hiwui vangla seihā sāli. Jubilee honhonlaga khanang kazā haida, aja Jubilee makazang khararla khaleida leira, athum saikorali, aja Jubilee wui sokhami samphangda, athumli nana sāchumida, rai ngasakmihaolu, vān ngasakmihaolu, tharmihaolu da hiwui vangla seihā sāli, kasar kafu kayākha leida lei, nawui shim marārarlākki kaji, marārarlākda mirin kuphaoki kaji kayākha leida lei, athum saikorali, chithārala makazā ngasakmilu, kangri eina mirin kup, okthui vāda vākupsang khavai somilu da hiwui vangla seihā sāli. Aja zimikshola, ramwui mibing, ayao eina mungchang kharar kayākha leida lei, athumna khalei pamli, Proho aja Women Jubilee na da chiwui ringkaphā khamathān, nali masot khami, zimikshola ngasāranu, athum saikora somilu. Shimli hili ungzangda khalei saikora, Proho nana lumashanmida, Jubilee sokhami samphangsakmilu, ayao eina church ngateiteitei eina delegate rāda khalei saikora, hikathā Jubilee khangaphangwui vang ringphai ningshi athum saikora somilu. Athumna hili rāpamhaida, shimna chihohai shimkhur mibing, khipākhali kulak shapno masamphanglāk khavai, nana mayonmida, zimiksho hila ringkaphā atam ngasāngasakmilu da hiwui vangla seihā sāli. Okathuiwui apong, apong ngateiteida leihaokida ajala ithumna phaningda lei, rāda khalei Manipurwui election, Avā Varivara, candidate bing leilala maleilala kachichāwui khalei katonga chishotlaga sārada nganingkāda lei. Avā Varivara, candidate khipākhalila kakhanang kazā, kala election alungli khon kazā haknol sokda candidate bing maikashila masamphangsakmilu. Kha athum saikorali nana mayonmilu. Kala athumna shichinda khalei agent bing, kala athumwui party party na khon kazā rot khamarat laga maikashi hokhamahāla shokhaipaishina, chikathāla maleingasakmilākalu. Kulak kashila masamphangsakmilākalu. Election na, chumlāk eina, mathālāk eina, kachichāwui ningkachāng mikhangai chi milaga, ringphālāk eina, kachichā votsangroklaga, kakharan china kāra, Proho, nana somida, khon kazā rosmarada maleingasakmilu. Khamachit, khamachit apongla marāngasakmilāklu. Hikathā election li khipāli khipāna machitra khala, machit khavaila apong malei. Kala machit khavai chi, kakakashungwui maninglākmana, makakashung otna, khamachit kaho chi, chiwui vangna, khipākhalila khipākhana mamachitpaimana, ningtharlāk eina, mashunglāk eina, kachāna ningkachāng chili sangda, Proho nana khamathā atam milu. Kala Avā Varivara, candidate saikora, katonga kāki kaji maningmana, nana thao neomikahai china kāki kajina. Thao neomikahai chi khipākhala, khipākhala kakā chi, Proho nana lumashan khami chi alungli kākahaina, makakā saikorana, chiwui vang wukkakhanang ningkachot malungphatla maleilākranu, khangachāna, kakā ngavāra makakā ngavāra chi, ningkahak leilaga, Proho athum saikorana somilu da hiwui vangli seihā sāli. Kathara Avā Varivara aja, Jubilee kasā, ajana kupkasang atamna, Proho nana somilu, aja ngachin kuphailaga, aja ngayāla thuikahaila ngavāra, akhama kachā ramra hanungkida khaleira, Proho khipākhali rāphnomeilākva nana ngākmida mayonmilu. Kala rārāda khalei hapta lunglila Proho nana ithumli somi, sokhami mirin chi alungli ringphā mathānda okthuivākhavai ngachonmilu da hiwui vangli seihā sāli. Chithāsāda aja ram hiwui mibing ungkachang, hili ungzangkahaibing, ram hili pamsāda khaleibing, kala maungzangmada khalei saikoralila, Proho nana lukhamashan sokhami chi alungli, zimiksho hi ringkaphā zimikshona, kala hina soda Women Society mirin kathar pheikar karphoklaga sokhami society ngasāda phākhameiya, rārāda khalei centenary mai ngarivālaga, Proho nawui mangāli phākhamei mirin ringkhavai, mashungkhamei otram thuikhavai, lukhamashan sokhami chipemlu. Chithāsāda, chikatda khalei ithum saikora hi, kala nali misangda khalei saikora hi, nana khuimida sāvaimilu. Jishu Khrista ming singda kapona. Amen. Pastor li ningshilāk haira, ithumli sokhami seihā sāmikahai vang, Varena la mataimeida nali somiranu. Arui ithumna special number akha leifut leiya, Zingchar kala Horthingchonwui party, chiwui thichangli Vare tui pāmi hi Soreiphi Zimik Phungcham Women Society wui chairperson na rāpāmiranu. Arui atam hi Zingchar kala Horthingchonwui party li special number vang atam mi leiya. Arui ithum ishi chinaongarābingna sāki kajila hi kacham lāna, ishāvāna compose sākahai, ithum saikora shurkhuingarumsersa. Okathui hi minhaira, ramung kachina shanlu, khan khangapai khon kazar, rot khamarat pemhaira. Kathara Bible tui, kachungkha rāshokhaira, phongkhami Varewui tui, khangapa achuthotwui mibing, Jishuna hakkhavai rāra chi, shimtungli leisāni kala luili leisāni do. Prohona kashairak rikhang thāda rāra chi. Khānkhangapai okathui, akhana akhali yet, ichā khalatta mangna, khamashungana chihao. Khipākha mahamsangai, naoda vang maphaningma, Jishuna mungra kaji, nava malaichao haola. Ngasharlu achuthotwui mibing, Jishuna hakkhavai rāra chi, shimtungli leisāni kala luili leisāni do. Prohona kashairak rikhang thāda rāra chi. Thangkhamabingna okthui, khayāming zatphāthui hao, khangazanbingwui mashun, pheinai sāda yangkhei hao. Kashāngbingna okthuilan, awui sāsera chihao, kathara Varewui tui, Bible li ngaheo yanglu. Ngasharlu achuthotwui mibing, Jishuna hakkhavai rāra chi, shimtungli leisāni kala luili leisāni do. Prohona kashairak rikhang thāda rāra chi. Matuimeiwui kharina Bible text khani ithum yangngarumsa. Khare sāda Isaiah chapter 54 verse 1 to 3. Isaiah kapi kasang 54, tuizā 1 eina thuilaga 3 eina tangda. Kakhaneli Isaiah chapter 49 verse 6. Isaiah kapi kasang 49, tuizā 6. Khare sāda Isaiah chapter 54 verse 1 to 3. Tuikuina Israelli Prohowui leikashi. Laa sālu, O naokashumva, nao makhavaiva. Laa sāda panglāk eina vaolu. Nao kharawui kachotli mazangrang kachiva. Kaje horkahaivawui naongarāna phukathuiwui naongarāli chungmeira da Prohona hānga. Nathumwui kachonshim mashāsang ngasaklu, kala nathumwui pamkhavai chonran ngakhun vālu. Matiphai ala khara sāngsang ngasaklu, kala pakra makang ngasaklu. Kaje nathumna wuishong yāshong hakmeida phayai shokra, nawui ara azāna miyurbing khuira. Ngachak yāngkahai keinungbing mi pamluishit ngasakra. Kakhane Bible text, Isaiah 49 verse 6. Ana hānga, Jacobwui shangbing nganaokhui khavai Israelwui phari kahaili khangmathot khavai, nana iwui rao sāki kaji hi ngavenglāk kahai otna. Ina nali kahor akha sākhavai yurbingli mira, chieina iwui huikhami okathui akatang eina tangda vāshungra. Amen. Ithumli laa sak eina, khokshot khamathā eina, Horthingchon kala sisters bing, ithumli masotlā sāmikahai vang, Vareli masotlā khami ithum ringkaphā eina nganākhui khangasakwui vang ningshishihaira, Varena somiranu kala Bible pāmiva Sorephi Zimik nalila ningshilāk haira. Ithumli Varewui tuipam mathālāk eina pākhami vang. Arui ithum Paokaphāwui atam ngaikahaina, chieina ithumli paokaphā hi Reverend Jolie Rimai, Director, Harvest Network Ministry, Southeast Asia, ana tuipongna Enlarge Your Tent, ithumwui chonshim chi haksanglu kajiwui matangli ana matuimira. Kha ithum hanphut laa sāda katongkhana ningkalaga choirna thānmida, Khokharum laa 199, 199 hi sāngshida ithum honda khanganingda leilakha, ithumwui paokaphā khuirāmi kaji Reverend Jolie Rimaina apam chi kakhuimiranu ithumli. Seihā sāsa. Ithum saikorali leikashiya Varivara, nawui leikashi, nawui thāda lumashan khami mangā eina ringkhalui ngathor nawui naongarā ithum saikorali nawui kathara shim hili rālaga nali khokharum atam samphang khangasakna da phaninglaga, Varivara nali ningkashi, nali masotmida lei. Arui atam hi, Proho nawui kharinga tui, nana ithumli khi shāngasakngai khala kachi ithum nganākhavai, Varivara ithum ngarānhaira. Ithumwui wuklung rāsāmathāmida, tuikhur khani akhamang lala nganākhuilaga, Varivara nawui kahāng khanganā naongarā ngasāda okthuivākhavai ithumli kharā somilu. Ngatangkhamiya Proho Jishu Khristawui mingli seihā kasāna. Amen. Saikorana pammilu. Tuipong matāranglakha, rimeikapta ningkashi tuikhur khani akha hāngkhuingaiya. Achama ngayāva Madam Chonchonna matuihaora. Chieina iwui vang arui hina khanaowa atam ngasākahaina. Kachangkhat ningshiya, ringphānāya. Iram Talui Baptist Church Women Society wui Platinum Jubilee li invite sāmilaga leishilāk eina sheba sākhami, kala ngazanlāklala Varivarāwui paokaphā hāshok khavai, minister sākhavai opportunity khami saikora hi phaninglaga ningshi kachangkhatta. Iram Taluili kharā hi aja hina kaphangā shikā kahaina. Rera TTA, Taluina host kasā chilila rāya, chiliva katamnao sāda kharāna. Chiwui thili CBCNEI wui AGM, Annual General Meeting, chi ishi Taluina host sālaga, chiliva, CBCNEI wui councillor sāsāhaoda chilila rāya, chiwui thili iramwui program lila, rāpapama, Tangkhulwui seihā kasā revival program khuikharā chilila rāpapama, ajala hithāda leishilāk eina homida, aja kharā samphangda kaphangā shi rākahailāka, ringphānai. Chiwui vang eina chonthang rāthang, ili khipāna phaningunglaga hoching kaji khala kaji rākahāng chi chiwui vang kahāngna. Nathumna leishikhami, nathumna phaningungkhami kaji hi ithumwui vang aman saklāka, chiwui vang eina ningshina haira kho kaji hi hila hāngngaiya. Kala shimkhurla, ara iram Talui hili shimkhurla leihaoda, chieina ninglumlāk eina, ichichā ram thādala chān kharālāka. Ojā Khalangpamwui naongalāva, Doctor Melody li kakhui, Doctor Kanmi chi ishina, shaoshina, iram, shimlā kateonao, ngangkhu kateonao sāhaoda, ichichā chinaongarā pharākharum thāda okthuirumser kajina. Chieina shimkhur khalei ram, ang ichichā ram thāda ringphālāk eina chān kharā, nashi nathumnala leishilāk eina otram ngathāmida, pamkhangasak chiwui vang ningshina haira kho kaji hi, hi hāngngai. Nathumwui leikashi, kala nathumna otram ngathāmi kahai, ringphālāk eina mayonrum kahai Jubilee wui khararchan, shimkhurlila ungphei chitheira, kala seihā kasālila phaningungmika kaji hila hāngngaida lei. Ithumwui ngachaili Reverend H Kaba, Maramwui Executive Secretary la zangda lei. Tangkhul ngalā khuihaoda, Tangkhul tui shākhavai, Tangkhul tui eina matuira, i Meitei tui eina mamatuimara, chieina ojānala Tangkhul tuipa shākhavai chungmeida hotnāsa kaji hila hāngngaiya, ringphāya. Ojā Kabana MBC wui President la sālaga, MBC ithum katongali thānda khaleilāka, chiwui vang ithum ringphāya kala ningluma. Kala chikathā Varivarāli kathei shimkhurli, mili, iram yola, chang vākazang kaji ithumwui vangla ringphāya kaji chi chila, hāngngaiya, Varivarānala somiranu. Jubilee hiwui lungli ithumna first night aya, achonthang ngayā, Magnify the Lord. Proholi, masot khami eina awui ming reisang ngasaklu, tekmatei ngasaklu, khiwui vang khala jilaga, Proho hiya phālāka, awui leikashi katang mavaimana kaji ithum khare ngayā chili ithum chi machukngarumhaira. Chiwui thili, Varivarā hina kaphā Varivarā, lumashan katheiya Varivarā sāhaoda, ithum avavali, ithumwui thuikhanam, ithumwui morei mashanla, leishira da leishisangda, ithumli anaongarā sāngasak kahaiwui vang, ithumwui mirin hi Varivarāwui mangāli ringchikat sāda Varivarāwui mangāli chikatlaga ringsa kaji ithum aya ngathor machukngarumhaira. Kala aya ngayā ishi Madam Chonchonna, Varivarāna ithumli hiyākha leishimida, aman saklāk eina rālokhui khami, phaningunglaga, Varivarāli ningshi kathei mirin ringlāksa kaji hi, angayā Madam Chonchonna ithumli mathālāk eina ithumli matuimihaira. Arui ngathorla, Varivarāli ningkashi khami eina ngasoda, Varivarāna ithumli hiyākha leishi khamiwui ringkaphā phongkashok sāda, awui kahāng khanganā mifa, awui kahāng khanganā shimkhur, awui kahāng khanganā church akha sāda, paokaphā hākashok hili ithum katonga sharuk khui paikhavai da, enlarge your tent, nawui chonshim haksang ngasaklu kachiwui tuipong hi haida lei. Jubilee atamna, chang, Varivarāwui leikashi phaningkhaung atamlāka. Varivarāna ithumli hiyākha leishimiya chang kaji phaningunglaga, Varivarāli commitment milaga, Varivarā nawui kahāng nganāda okthuiga, nana sālu kachi sāra kho, ithumli mahorhaimialu. Nana somi kahai saikora shānkhuilaga, ithum okthuilāka Varivarā. Sokhami machat ngasakalu da Varivarāli seihā kasā atamlāka. Ishiwui arui ngathor tuipam, enlarge your tent. Isaiah 54 wui verse 2 li hāngda khalei hi, Varivarāwui paokaphā hākashokwui, nang ithumwui chonshim haksang khangasakwui maramli ithum machuk ngarumki kajina. Tangkhulli ithumna ringkaphā, Tangkhulli ithumna Varivarāwui mangāli langsongailāk kahai chiya khikhala jilaga, Varivarāna Israelnaobingli miyur kachungkha okathui hili okthuisālala, Varivarāna Abrahamli rāhokhuilaga, awui miyurna da haophok khangasak thāda, Manipurli yur jat kachungkha leilala, Varivarāna Tangkhul hili rākapangkhui kho kaji chi, ithum katonga chi ringphāya chang. Chiwui vang ithum Varivarāli yangkālaga Varivarā ningshinaya, nana rāhokhui khare miyur sāhaoda, nawui sokhamila samphanglāk kho da ithum shānkhuilaga, ithum Varivarāli ningshiya. Varivarāna Tangkhulli somi kahai mapai makho. Varivarāna iram Taluili somi kahai mapai makho. Yur kateili ngashan yanglaga, langsongailāk kahai, Varivarāwui mangāli ringphāngailāk kahai. Ya Varivarāna nana somi kachanga da shānkhuilaga Varivarāli masotmingailāk kahai atamlāka. Kha Varivarāna ithumli Tangkhul miyur hili kapanga athānga sāra da rāhokakhui hiwui lungli, hokhui kahai chiwui lungli, Varivarāwui ningrin khi leikhala kaji hi kathānabingna machuk sālapai kha, kachungkha chana ithum chi mamachukmana. Varivarāna Abrahamli rāhokakhui atam chitharan, Genesis chapter 12 li, awui miyur sākhavai rāhokakhui atam chitharan, Varivarāwui ningrin chiva khikhala jilaga Genesis chapter 12 wui verses 1 to 3, chi kapā atamli, "I will bless you so that you will be a blessing to the peoples of the earth." Okathuili leida khalei miyur saikora hi nawui mangā eina sokhami ngasākhavai ina nali somira da Varivarāna kapangkakhuina. Varivarāna Israelnaoli kapangkakhui tharan, Israelnaobing mangli somikhavai kapangkakhui maninglākmana. God is not selfish. Chang. Varivarāva miyur saikorali leishihaoda, Abrahamli kapangkhuilala awui ana somira kaji hiya, okathuili leida khalei miyur saikorali vāshungkhavai kaji hi Varivarāwui plan alungli kazangna. Chithākhameina aja ithumwui text hili Isaiah 54 wui verse 2 li hāngda khalei chila, nawui chonshim haksang ngasaklu. Tang kashumvun nawui nao makhaning chila nawui nao sāda katongkha ungki kajina. Nawui chonshi haksang ngasaklu da Varivarāna Israelnaobingli hāngda khaleina. Chieina Varivarāna ithumli kapangkakhui, Tangkhul miyurli rimeikapta Manipur hili rākapangkakhui hila, Varivarāwui ningrin leida, kapanga athānga sāra kaji Varivarāna theihaoda, ithumli rākapangkakhuina. Kala Varivarāna ithumli sokhami hi, athang Abrahamli kapangkhuilaga somilaga nawui sokhami hina okathuili leida khalei miyur saikorali vāshungkhavaina kaji thāda, Varivarāna ithumli somida khalei ithum khalatta ringphālaga shimlungli pamkahai pa maningla, Varivarāna ithumli sokhami chiwui mangā chieina, awui huikhamiwui pao khamathā, awui sokhami, ali makatheiya miyur saikoralila vāshungkhavai ithumli kapangkakhuina. Aja ithum machuk yangsa. Kapangkhui kahaiya miyur akha sāda, ithumwui tent, chonshim, kayākha mashāsang ngasakta lei. Chika ithum hi selfish sālāk eina, ishiwui vang mang, iwui vang mang da machuk thuikahai mirin ringda lei. Ina chonshim hi haksang ngasaklu kaji hili, ina perspective khani eina arui ngathor hi shumeikha encourage sāngaiya. Khare sāda, khanini hi sāmanwui vangna. Ang sāmanwui vangna. Kha khare sāda ithumna ringrumda khalei hiwui lungli, ithumwui saikhalamwui tent, ithumwui saikhalam khongnaili sailamlāk eina otram ngathami khangarokwui chonshim mirin hi mashāsang ngasakngaiya. Aya Madam Chonchonna kahāng thāda, ithumwui ngachon akha eina akha ngachon katheiwui chonshim hi haksang ngasakngaiya. Varivarana ithumli sokhami mirin mangaraichāmana. Leikhamei, maleikhamei kaji hi okathuili ringhaoda chi leisera. Chiwui lungli, Varivarana hokhui kahaiya miyurna kaji, shimkhurna kaji, miphuna kaji hi phaninglaga, saikhalamwui mirin mashāsang ngasakngaiya. Akha eina akha ngachon khangarokwui mirin mashāsang ngasakngaiya. Varivarana iwui shimkhurli sokhami hi imang shaizā khavai sokhami lākla? Sokhami zathaipaishina shingarā. Varivarawui leikashiva selfish sālāk kahai leikashi maningmakho. Awui naongarā ngasāda ana ithumli somi kahai hila selfish sālāk kahaiya mirin maringngasakngaimakho. Chiwui vang eina saikhalam ranu, akha eina akha ngachon khangarok ranu. Chiwui chonshim, chiwui mirin mashāsang ngasakngaiya. Kala Varivarawui naongarā ngasāda, leishi khangarokwui chonshim mashāsang ngasakngaiya. Aja ithumwui atam hili, leikashi thengkahai atamna. Selfish sālāk kahai, imangwui vang chukhamaja, iwui shimkhurwui vang mang chukhamaja, atam ngasā kahaina okathui hi. Kha ithumva Varivarana hokhui kahaiya, leishi katheiya Varivarawui leikashi ithumli leishisangmihaoda, Varivarawui leikashi pemkathu china ithum hiya leikashi puithu khangasaka mirin ringngasakngaiya. Arui kanrei kachāng atam hili, shilim thingna ana phutāser hailaga, thengkahai kha ringda khalei khala da, nimong tong eina pamkhangasak thāda, aja Vareshi ithumwui mirin leikashi thenghaida, matekchimeina ringkharan mirin ana phutāser hailaga, kachikathā Vareshi mirin khala da nimonglāk kahaiya atam hitharan, leikashiyabing, leikashiwui uruwok ithumwui eina okngasakngaikho. Mili mayangla, Varivarana ithumli leishimi kahaina kachi phaninglaga, leikashiwui uru okngasaklaga, thengcheng kahaiya, sikachāng awonna ngahui kahai tharan, tara chaimilaga nganao khaung thāda, na iwui khongnaili leida khaleiya ngasotnaobing, nanao ungngasak kashapa, leikashiwui uru khaoka mi avava ngasāngasakngaiya. Leikashiwui chonshim mashāsang ngasakngaiya. Akha eina akha ngachon khangarokwui chonshim mashāsang ngasakngaiya. Saikhalamwui mirin mashāsang ngasakngaiya. Varivarana somida, sākashapa mi avava ngasālākranu. Kakhaneli, Ithumna pao khamathā hākashok shong vālaga, ringphānāya arui ngathorla, mission wui vangda thing 80 lāngda ungchikatda khalei theilaga, shālaga ringphānā kachang kho. Varivarana ithumli kapangkakhui hi, arui Isaiah 49 wui verse 6 li pākahai chila, nana iwui rao sālaga, Israelnaowui shāngmang hi phari khavaina chiakha, hiva ngavengnāya, hiva teonāya. I will make you a light for the Gentiles, that my salvation may reach to the ends of the earth today. Israel shāngmang phari khavaina chiakha, iram Talui church mang phari khavaina chiakha, teonāya. Varivarana kahāng kho. Nana iwui rao sālaga, iram Talui church mang machukra chiakha, chiva teonāya. Ili makatheibingwui vang, nathumli kahor sāngasakra. That my salvation may reach to the ends of the earth. Okathui akatang eina tangda, iwui huikhami hi vāshung khavai, ina nathumli kahor ngasāngasakra da, Varivarana Isaiah marānli hāngkahai, Isaiah 49 wui verse 6 li hānghaida lei. New Testament li hanunglaga 1 Peter chapter 2 wui verses 9 kala 10 chili khayang tharan, verse 10 chili, "You were not a people, but now you are the people of God." Atam akhali nathum mikumona da ringsālala, mishanli mazangsāmana jida. Kha ara Varivarawui naongarā ngasāhaira. Atam akhali lukhamashan masamphanglāk leisāya. Kha ara lukhamashan samphanghaira. Ithumli kahāng mathāna. Mikumona da ringsālala, awo ayi atamli mishanli mazangla, kahor masamphangla, ringkasā mirinlāk kho. Varivarawui lukhamashan masamphangla, thing alungli ngachida khorum zatkasā, fup phayā zatkasā miyurlāk kho. Kha aja Varivarawui lukhamashan samphangda, kahora mirin ringngasakda, mikrak khangasak mirin, thing alungwui kamyaoli khangachee maleiluila, lukhamashanwui lungli Varivarali ningshida masot khamiya mirin ringngasak kahailāk kho. Verse 9 li, nathumli kapangkhui kahai miyur, wungnaobingwui sharva, kathara yur, God's own special people jida, Varivarana iwui sāra da aman saklāk eina hokhui kahaiya miyur ngasā khangasak hi, that you may proclaim the praises of him who called you out of darkness into his marvelous light. Tangkhamangwui eina awui matakhak kahai kahorli thanshok khamiya, Varivara awui tekhamatei chi phongshok khavai, nathumli kapangkhui kahai yur, wungnaobingwui sharva, kathara miyur, kala Varivarawui naongarā ngasā khangasakna kajida. 1 Peter chapter 2 wui verse 9 li. Ithumna, ithumwui ringkaphā jiakha Varivarana ithumli rāhokhuida ringphānāhaira kho da, Varivarali masotmiya, mashunga, miranlāka. Kha sentence va chili matangma kho. Nathumli kathara yur, kapangkhui kahaiya miyur, wungnaobingwui sharva, Varivarawui mi ngasak ngasak kahai hi, tangkhamangwui eina matakhak kahai awui kahorli thanshok khamiya, Varivara awui tekhamatei phongshok khavaina. Varivarawui miyur ngasāhaira da church li pamlaga ringphālāk eina, thāda pamlaga kupsang khavai maninglākmana. Kha Varivarana ithumli rāhokakhui hi, awui huikhami pao khamathā, okathui akatang eina tangda vāshung khavai ithumli hokakhuina kaji hi mamalaipaimana. Ithum katonga hi thangkha mathangkha Varivarawui mangāli account vāmiserki kajina. Okathui hili Varivarawui nao akha sāda okthuida khalei atam hili, ina khi sāhaili khala kajiwui account Varivarali vāmiki kajina. Chiwui athishurda ithumli sāman miki kajina. Varivarana ngarānmi kahai sāman chili khamasai eina vārala? Ithumna khokharum laalila sādala chang. Khamasai eina vārala huikhamiwui mangāli, manglā khikha mathānphungla khamasai eina vārala da. Varivarawui mangāli, kala ithumwui huikhamiya Proho Jishu Khristali vāsamphang thang, khamasai eina vāda makhayakmarala? Iva chi phaning kho. Proho nana ili hiyākha leishimida, ili rāngatangkhuida nawui nao ngasākhangasak hiwui vang, Proho manglā akhamangla i thānkharā kho, manglā huikakhuili kazang kho da mayālāk eina vāngasakngai kajina. Masai eina vālaga, Varivarali ningshina haira da kathāda vāhāngsi? Khamasai eina vālaga, Khristali ningshina haira da kathāda vāhāngsi? Kachangkhat Varivarali ningshiya jiakha, kachangkhat Khristana iwui vang thikhamina da ningshiya jiakha, khamasai eina mavākhavai ithum hotnara. Building semkakā phālāka, kaphā otna. Jubilee ngalung kahaka kashun kaphā otna, naongarā ara zāna yanglaga Varivarawui leikashi phaningungkhavaina. Kha kaphā ot kasā chieina ngasoda, Varivarawui mangāli vāthang, i sāman khi samphangra khala kajipa hi sakta machuk ngasakngaiya. Khiwui vang khala jilaga sāman hiva mi avāvawuina. Church na missionary nganaoda leida, church wui tithes ungkazang hina mission nganaoda khalei chi iwui sharuk zanga chi sākha, chiva nguihaolapai. Tithes eina missionary khanganao hiva Varivarali chikat kahai pheisā chieina khanganaona. Nawui sāman chiva tithes khami chili samphangki kajina, missionary khanganaowui vang maning. Khiwui vang, tithes mida khanganao hiya Varivarawui vang chikat kahai pheisā eina kazat manda. Kha, na ila, khamathānwui kuihon, the crown of rejoicing, khamathānwui kuihon iwui vangla ngasāra jiakha, na ila mission pao khamathā hākashok hili sharuk zangphalungki kajina. Shimkhur eina kala individually ithum chi zangphalungki kajina. Chithākha sāman samphangra. Yang sāman kaji tharan, ai masamphanglala khi sāra khala da kamachuklala leisāpai kho. Ina hāngke. Association wui kazipli laa competition kathā sāngarokdala chang. Laa competition sāi. Khiwui vang laa competition kasā, cup nao, shield nao chi samphangkhavai. Kala shield nao, okathuiwui shield nao. Zingkum mati phangā vāhaiakha, na kol hingkālaga, mari paipailaga, horhaoki kaji otnao, shield nao chi samphangkhavai. Ngashun, ngayā, ngathor, ngazin, choir bingna laa tamkapam. Ot sālala, laa chi sālaga, yang, ot chi sāmamānlaga laawui akhano chi malaipaishina da ot sālala, laa sākazat. Mansaklāk eina, chotlāk eina, ithum song competition, laa competition chili sharuk khuikhavai, kala shield chi samphangkhavai, ithum hotnalāka. Laa competition vāzanglaga result nganaosa da judge hokashok atamli, laa competition li zangkahaibing chi akuila makhangkāralui jina sai. Akui pumtāserlaga wuklungli malung tuk tuk, tuk tuk, tuk tuk. Result chi, ya, ishi shield masamphangni khala kajiwui malung kakatung kapai maningmana chang. Result vaoshoklaga, Talui Baptist Church, First khuihaira, kayākha ringphā, chongo longkalaga, vao tarailaga ringphāda. Kha first, second, third vaoshok mamānlaga iramwui mazangthura jiakha, khayak haoda, chang, khayak haoda. Okathuiwui seal kateonao, maripaipailaga horhaoki kaji. Chikathāwui vang ithumna chākha malung katunglaga, ithumna khangarān sāakha, Khrista rālaga awui mangāli ithum katonga okathui miyur hupta, athang ithumna laa kasā thāda, okathui miyur hupta Khristawui ngasālaga rākazip thang, sāman yaothang, na iwui sharuk mazangsāakha, kathā marao. Chieina, ithumna mission ot kasā kaji hiya, Varivarā upai maleithuda, jolly mazangakha Varivarāwui mission thihaora da i kazang maninglākmana. Aja Harvest Network Ministry Director sālaga pao khamathā hākashok sharuk khuida lei, APBF, Asia Pacific Baptist Federation wui Mission Chairman sāda lei, Baptist World Alliance wui Mission wui Steering Committee li zangda lei. Da ina chili kazang chi, chi ot kasā chi, i mazangakha Varivarāwui mission thihaora da ili Varivarāna zangkhangasakla? Maninglākmada chang. Jolly i mazanglala kachikathā Varivarāna kapangsangra. Ina mazanglala Varivarāwui mission va zattāra. Kha question pava, ot kupser haithang, competition kupser hailaga sāman khayaoli, i mazangsāni khala chang kajipa hina aman kasakta. I mazangsāni kaja chang kajipa hina wukkakhanangna. Varivarāna jolly mazangakha iwui mission thikachāng haorasa da ili rākaho maninglākmana. Varivarāna ili leishida, sāman khayao chili, sāman samkaphang chili zangkhavai, ithumli chiwui opportunity khamina kaji hi mamalaipaimana. Na i mazanglala Varivarāwui mission va chā zingkum thingkhanili, thingkhaniwui eina thāda Varivarāwui mission va zattāda khaleina. Na i mazanglala Varivarāwui mission va zattāra. Kha na i mazangthura jiakha, sāman yaothang, na i miss sāhaora. Varivarāna chi masāngasakngaimada ithumli mission li zangkhangasakna. Zanglu da invite kasāna. I khipāda, mibingna yangrālaga, Vareshiva hithālama da, iwui khavāt khangazanwui vang eina, Varivarāwui mission hi huisang ngasakda khalei da hānglāksa jiakha, Varivarā masākharar maningla, kha iwui makathuk, iwui khangazan kayākha leilala, Varivarāna leishida, sāman samkaphang chili zangpaikhavai, ithumli chiwui opportunity khamina. Ara thā hānghaira, ithum mission wui vang da pheisā kachungkha rāchigatda lei, ningshiya. Women Society la mission li involve sāda lei, ningshiya. Kala ithum shimkhur shimkhur einala ithum involve sākhavai sāda lei, chiwui vangla ningshiya. Kha question pana, how serious are we? Manglā phākakhui hili ithum kayākha serious sāda leikhala? Sālu chi jihaida thāda kasā ka, sāngai rereo eina kasā khala kajila khalei kho. Yang, nana kachikathā mi akhali nawui ot hi kharā sāmilu se da holaga, ngalāngman mige, ot hi kharā sāmilu jihaida ana ngalāngman chi ningchāng haoda, sākhangai thā, masākhangai thā, rāsākapam nawui ningyāng khaung leila? Maleimana. Maleimana chang. Nawui vang ot rāsāmilala, masāngailākla thāda sālu jihaoda rāsākhamiwui ningyāng khaung ringkaphā maleimana. Kha iwui ngalāngman chi ngalāngmanda ot sāmilu jihaola, sāmigene da, sāngai rereo eina rāsākhamiwui akhava akha sāda ringkaphā. Ngalāngman lupā 300 mira jilala ana sāngai rereo kasā chi theilaga, iya ne, hinao hi chāmang vailu da lupā 100 mataida mikhangai lei. leida chang. Varivarāwui mission li kazang hi, thāda sāda leida, thāda pheisā kateokha milaga thāda sālunu da sākhangasak, Varivarāna naya unglākrala? Maningakha cho sālāksa, manglā kahuili ithum zanglāksa da focus sālāk eina, malung pinglāk eina kasā, ningtonglāk eina kasā, chili Varivarāwui ningyāng khaung leilākra da khui. CBCNEI wui Mission Secretary sāla pamda leilaga, Garonao khani, ishiwui, thido CBCNEI campus, Chipfu khamathā, Garonao khani lei jina wo. Kairas eina Hedikson. Laga ishi CBCNEI wui campus thingrong kahak leilaga, aruihon atam hi thingnā kapu kapai maning jina. Chieina thangkha hi shimli lunch ungzālaga hānkhara atamli, ani chiyāng eina phuzatsai. Chieina, ya mawo, thingnāla hiyākha mapuni kaja, kha phāmeira wo chang da ngatei kasāna. Anina cholāk eina sāda khalei chi theilaga. Chieina Hedikson kachi Garonaopa hina khi ngahānkā khala jilaga, ojā, thingnā maputa sāni kaja, i ot masamphangsāmara. I ot masamphangsāni kaja, iwui naongarā shimkhurli khi eina nganaosāni to da ngahānkāda. Thingnā phu katā chinala, ali ot samphang ngasaklaga, chiwui vang eina mirin ringda khaleina kaji phaninglaga, sāngai rereo sāpamda khalei. Ningyāngna jida chang, staff akhana chiwui attitude leilaga, ot kasā ningyāngna kajina. Varivarāwui vang otram khangatha hiwui lungli, ithum katonga sāngai rereo eina kasā mi ngasā ngasakngai. Thangkha mathangkha, Khristana ithumli rāhokhui thang, iwui account vāmira kaji phaninglaga, kala Varivarāna ili hokhui kahai hi, awui pao khamathā hākashokli zangkhavai ilila rāhokakhuilāka kaji phaninglaga, Varivarāwui nao khangasā samkaphang hi, pao khamathā matakhak kahai kahorli thanshok khamiya Proho awui tekhamatei phongshok khavai iwui sharukla zanglāka kaji hi phaninglaga, ithumwui avava, ithum shimkhur, kala ithumwui church, pao khamathā hākashok hili sharuk chungmeida khuilāksa. Hi hānglaga mission ot kasā hiva pheisā khaleinaobingwui da maninglākmana. Varivarāna kahova ithum katongali kahona. Varivarāna opportunity khamiva ithum katongali khamilāka. Khaleipana chungmeida shokranu, makhalei ina teomeida shoklala, Varivarāna kahak kachung chili mayangmana. Varivarāna khayangva wuklung. Ila zangngaiya Varivarā. Nawui pao khamathā hākashok hili, i kala iwui shimkhurwui sharukla zangngaiya da, zangngailāk eina khalei wuklung, Varivarāva chi khayangna. Jishuna hāngdala chang, rameivana nayānao kasang china hakmeihaira kho, awui khalei katonga chikat kahai kho kaji chi. Pheisā amount pa mashan kajidala, wuklungwui mikhangai, wuklungli sākhangai chi Varivarāna kashanna. Khararchan akha hānglaga tanghaoga. Semkakhui khararchanna, nang kathālala, thāda chālāk eina phaning kaji. Atam akhali, kazingkha hina game yangngai haoda, yang shangkha kazingkha kahakpa china game yangngai haoda, achuva khararwui sā eina shimwui sā hi rai sāra. Chieina ground li rākazip sālu da ground li rākazip ngasaklaga, kharar sāla kashong pam ngasak, ithum shimli kakei sāna la kashong pam ngasak da kazingkhapa china, ara nganālu, ina lamba, ina lamba vaotāki kajina. Chieina rimeithuida ramsei eina silui avā nani ngatakra. Ramhok eina shimwui haohok nani ngatakra. Da lampā vaotāda khalei atam hili, ramfupa hi shingut rek kahaida lei hi. Yang, pirek haowa jiva. Then na ramfu eina haofu makei ngarokra, da kahāng eina, ramfupa china, ha, kathāye, i eina harva makei ngaroklo jila, yang. Ramfu eina haofu makei ngaroklo da kahāngda lampāva. Kha ramfupa china, kathāye, i eina harva awui lampā makhuingai kajidala. Ana yuishapki kaji kateonao sānganaora kajidala. Vareshi ithumwui mirinlila chithākha lei kho. Varivarana nali kachingkha thāda semhaida lei kha, kachingkha thāda ngangusa yo. Kachingkha thāda nali chaka somihailaga, khiwuivang laminao thāda ngew ngew da khongzatra. Chi mathāpaimana, yang. Varivarana sokhami phaninglaga, Varivara, na ili somi kho. Nana iwui shimkhurli somilāk kho. Nana iramli somi kho. Shangkha thāda somi kachang kho. Sāra. Nana sokhami hiyākha i sālākra kaji hi ithumwui wuklungli hailaga, khareina kharei, kateona kateo chiwui athishurda ithumwui chonshim mashāsang ngasaklaga, Varivarali otram ngatha kakhuiya shimkhur kala miphu avava ngasālāksa kaji hi kathor atam hitharan nathum saikorali shākhi sākhangaina. Tui hi shālaga yama, i kala iwui shimkhurla zanglākra da phaningda khalei nathum saikorali Varivarawui sokhami mataimeida tāshungmiranu. Amen. Ojāli ningshinai, ithumli enlarge your tent, ithumwui chonshim chi haksang ngasakhaiwui apongli thālāk eina tamchithei kahai vang, thālāk eina iram kathā hiva mission kaji pingairareo da kasāla thāi, chieina mathuk khangasakwui vang, iram vang matailāka. Kala ojā nali hāngchiphunngaiya, nana iramli khaung hi ringphānai, phangā shida ungngaira ji. Katharuk kakhungliva citizenship wui vang welcome sālākda leiya. Na kathā hiva iramwui vangva kannanai, kharing kharak kala kachangkhat manglārinwui vang, awungali hānglaga, iramwui toroi kaphung chi shipaili ningchailāk eina leilei, kashamngaihailaga, nali chili chipamlākra. Welcome sālākda leiya. Kala ithum ngashan sakla kachangla, kachangkhat eina aja Mission Day mong sāda hāngda khalei hi ithum khuisangsa, iram mang machila, ithumwui ngasotnaobing ram ngatengtei khuingaina rāda khaleibing nathumla, hi arui hāngkahai thāda mission hi leikashi eina ithumwui chonshim hi khalansa, ithumwui hithāda ringsa kaji hi Vare kazanga kala Varewui vang kaji hi ithum phaningung ngasakngai. Thāda phaningunglu chieina naramna ali citizenship vang mahomilu, iramna hokahai hi shaphaira. Chieina arui ithum hi ningshinaira, ithum shirting eina pamlaga Vareli khokharum atam kala Varewui tui hithāda ithumwui manglā mathuk khangasak kala ithumwui mirin, ithumwui manglārinwui shongzali kannalāk kahai hithāda samphang khangasak vang Vareli ningshilāka. Arui ithum ngathorwui khokharum hi kupsangpai kahai vang khangachang laa sāda khokharum laali 556 khuina thanmiranu kala khangachang seihā hi ithumwui ngasotnao Huimila Muivah a hina Somdalwui Women wui chairperson ngasāda khaleina, ana ithumwui seihā khangachang hi ana singkhamira kala ithum ara nganingkāserlaga khayākshi eina khokharum laa 556 Jubilee Choir na kathanmiranu. leiya Kasā Akhava Varivara, Talu Women Society phāshok khamiya ithum saikorawui Kasā Akhava Varivara, nana Talu Women Society phāshokmida zingkum 70 da apā phangā kashung ngasak kajiwui vang ithum nali masotmida lei kho. Ishāva ishāyi ngarāna chotchānglāk eina phāshokmida ngaransangmi kahaiwui vang eina aja Talu hi kahor samphangda, Varivara kahorwui lungli kathem kashāngla thangkhameila kachungkha shok ngasak haira. Chiwui vang nali masotmida leiya. Varivara mataimeida nali phākhuilaga kahor chili yangkālaga okthuilaga Varivara nana mataimeida somida kachungkhala shok ngasakmiluilu da seihā sāda poda lei. Aja matailāk eina ithumli Varivara na khalatta marākapaiwui vang eina nawui rao chihorālaga matuimena ithumli mathālāk eina nawui kharinga tui chi matuimihaira. Rāzangda khaleiya ithum saikorala naoshinao, khararnao, kasār kafu kashungda Varivara nawui kharinga tui chi ithumwui wuklungli kazipkhuilaga shim hi eina ringphālāk eina shokta sokhami khuiphungda shokkhavai ithum saikorali khasomilu da ithum seihā sāda lei. Varivara ningshilāk haira, nana haokaphok eina thuilaga kakup rāshungda nana ngasokhamiwui vang Proho nali masotmida lei kho. Ara shim hi eina ithum saikorali somida chihomilu da Jishuwui mingli kapona. Amen. Yaruibingli announcement sāda leiya, khararnaobing 75 years and above khararnaobing, azarang rumida khaleibingli Pre-Centenary Hall alungli zangmilu da Women Society na chishatmida khaleina. Ajawui church service rei khararnaobing rangkam 70 ka 5 lāngā faibing rong rummi kakhaleiban Pre-Centenary Hall wui alung chirei nithamoda Women Society wui amna ngarai kaleiya, chithāda mathamo rā lamtarala pharongaramsei, nithamo Pre-Centenary Hall alungrei khari milu jiakha chishat kaleiya. Yaruibing, delegates, ishiwui yolabing, invitees bing, ishi 75 years and above senior citizens bingna Pre-Centenary Hall alungli phazāki jihaoda, ithumna Pre-Centenary Hall wui ayarli zangrumsei kaji hi chishat khangaina, ningshilāk haira.